Victor Hugo est né à Besançon en 1802. Il est mort à Paris en 1885. Il a été enterré au Panthéon. C'est un monument de la littérature française. Il s'est aussi engagé en politique, ce qui lui valut 20 ans d'exil, qu'il mit à profit pour augmenter encore sa production littéraire. Illustrissime exemple pour les confinés. Il a en effet écrit une œuvre très abondante et variée. Il a excellé dans tous les genres, que ce soit le théâtre, Ruy Blas, Hernani, le roman, Notre-Dame de Paris, Les Misérables, la poésie, les contemplations, les châtiments, la légende des siècles, la fin de Satan, œuvre posthume parmi beaucoup d'autres, dont je vais vous dire un extrait, qui montre son attachement à la nature et le tempérament extraordinaire de cet homme humain, terriblement humain. Tout avait disparu. L'onde montait sur l'onde. Dieu disait dans son livre, et tout était détruit. Dans le ciel, par moments, on entendait le bruit que font en se tournant les pages d'un registre. L'abîme seul savait, dans sa brume sinistre, ce qu'était devenu l'homme, les voix, les monts. Les cèdres se mêlaient sous l'onde au goémon, la vague fouillait l'antre où la bête se vautre, les oiseaux, fatigués, tombaient l'un après l'autre. Sous cette mer roulant sur tous les horizons, on avait quelque temps distingué des maisons, des villes, des palais difformes, des fantômes de temples dont les flots faisaient trembler les dômes. Puis, l'angle des frontons et la blancheur des fûts s'étaient mêlés au fond de l'onde, empli confus. Tout s'était effacé dans l'horreur de l'eau sombre. Le gouffre d'eau montait sous une voûte d'ombre. Par moments, sous la grêle, au loin, on pouvait voir, sur le blême horizon, passer un coffre noir. On eût dit qu'un cercueil flottait dans cette tombe. Les tourbillons hurlants roulaient l'écume en trombe. Des lueurs frissonnaient sous la rondeur des flots. Ce n'était ni le jour ni la nuit, des sanglots et l'ombre. L'Orient ne faisait rien éclore. Il semblait que l'abîme eût englouti l'aurore. Dans les cieux, transformés en gouffres inouïs, la lune et le soleil s'étaient évanouis. L'affreuse immensité n'était plus qu'une bouche noire, essoufflant la pluie avec un bruit farouche. La nuée et le vent passaient en se tordant. On eût dit qu'au milieu de ce gouffre grondant, on entendait les cris de l'horreur éternelle. Soudain, le bruit cessa. Le vent ploya son aile. Sur le plus haut sommet où l'on pouvait monter, la vague énorme, enfin, venait de s'arrêter. Car l'élément connaît son mystère et sa règle. Le dernier flot avait noyé le dernier règle. Plus rien. On ne vit plus, dans l'univers puni, que l'eau qui se taisait dans l'ombre, ayant fini. Et le silence emplit la lugubre étendue. La terre, sphère d'eau dans le ciel suspendu, sans cri, sans mouvement, sans voix, sans jour, sans bruit, n'était plus qu'une larme immense dans la nuit.